Oh, grabe si May. Wow, seafoods. Wow, seafood. Seafoods, may pang ano tayo nito, pang rinse. Hi, Pans! Hello, vlog. Wow, sa Pinas, kinakamay-kamay lang. Ngayon, pa tinidor-tinidor na. May kutsilyo pa. Susi. Next time. Ah, Eddie. hello. Wow. Seafoods. Oh, dati, pabor bayabas lang. Ngayon, iba-iba na. Dati babae. Oh, dati, namimitas na. Ngayon, aba, binabalatan na. Nag-i-improve. Meron yung lupa. Oh, dati, kinakamay-kamay lang. Ano lang, natuto na. Soup na dilaw. Soup na dilaw. Luyang dilaw. Oh.